Ito. Kaya narigay kisinon gatugpik. Ninirotak mga ulo sa nitumang. Nangyari lang rotak. Natalinin. Isang gandal dito mo. Mati mo na tati. Namasa. Kotor mo lakan. Ya jelas kotor lah bun. Namanya sudah di tanah. Ay. Ako napirta mo lang. Napirta mo na kayo ka na makura. Kaso naman din eh. Memang aneh dunia zaman sekarang. Banyak orang bilang tak ada uang tak sayang. Sagalaman na pagkatungkol. Sagala na ba sakot? Din pinarin korah din. Memang anda mga apitatasan na ba kuraloy? Doon sang doon ako torno sa lian.